Мушьни Микаиа диит 1932 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭа. 1947-тәи 50-тәи ашықәсқәа рзы Мушьни Микаиа аҵара иҵоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә техникум аҟны. 1957 шықәса рзы даанахәоит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт афилологиатә факультет. Далгоит 1961 шықәсазы. Акьыԥхьаҿ дцәырҵит 1959 шықәса рзы. Аԥҭақәа ршәаха иналаӡсан иаацәырҵит амза. Џьаргьы уахьырымго ургоит уаха мҩақәак. Ашьхақәа ирхалашоит аеҵәақәа рымца. Ашьацра илахәмаруеит иҟьалаз шәахәак. Уаха аҵых сацәажәоит, аҵых абызшәала. Са исхоуп ажәытәӡатәи сабдуцәа рыбжьы. Аҵысгьы сацәажәоит ҵыс бызшәала. Макьана иаламӡыц иахьатәи ашәшьы, сыбжьы заҳауа шмаҷхо збоит аргама. Избоит адгьыл сыҵашьшь ишцо ацара. Сыбжьы умаҳазар, аҩыза, нас, акыр узынхама? Иабоуҭаху ари адгьыл, зымца мнеиуа хара? Изуҭахи Абрыскьыл, анцәа дызиеисоз? Нарҭаа ыҟамзар, иазууеи Нарҭаа рдунеи? Адунеи агәҭа зны аԥеамбарцәа ахьеизоз? Уаҵәрышьҭамҭа ҭацәуазар ладеи-ҩадеи? Ихышәтә уара, ихышәтә уара шәыблақәа, аԥсуара аҵеира! Улақәа хуҩар, амшаԥы цоит ишцара, бызшәада милаҭ агоит аӡыхшьаха алеира, рышьҭамҭагьы шәиԥхьыӡхан инхоит ишара. Амш иҭыҩуеит ашлақәа руазажәа, амш изҭамгылаз рызқәа ҭыԥҵысуеит. Сцәа-сжьы схибҳәоит иахьакалашәа, зыԥсы ықәхаз аеҵәа жәҩанк алҭаҿ изҭуеит. Уа аӷар ихәаша егьыҟам рҳәеит. Абза аԥсы диҵашьыцуеит рҳәеит. Азхарамфа иԥа уицәымшәан рҳәеит. Агәыҳәиоуп дазузыцәшәаша иҳәеит. Агәыҳәуеишәа дахауртәар рҳәеит. Хабжь ихаԥҽраҟара хмырҵкәан рҳәеит. Аишәа иқәу иԥсхишьуеит рҳәеит. Аха уи угәгьы изхом рҳәеит. Аишәагь шеибгоу уцәифоит рҳәеит. Уаргьы аҵыхәтәан уифоит рҳәеит. Аԥшәма уԥхашьанагь умҳәар рҳәеит. Дад аԥсуа дԥагьахар, аџьмацәа магәа иӡахуеит рҳәеит. Ауаатәыҩса џьым лашәагоуп рҳәеит. Абна ҵәаҷҷа-ҵәаҷҷа хоуҳар рҳәеит. Аҵәаҷҷоуп иҿалоу, аҵәаха ҳаҿалаӡом рҳәеит. Дасу илеи-иҳәеи иареи еиԥшхоит рҳәеит. Уа ҳара ҳазшәиз ҳаишәиӡеит рҳәеит. Хәыц еиқәаҵәа злам уасак ҳаман рҳәеит. Ҳазшәиз иҟынӡа ҳцашан рҳәеит. Аха убригь дыҟам, дыԥсхьеит рҳәеит. Абас хҭыхшьа ҳмоуӡеит рҳәеит. Ҩ-кьанҿаак амшын ихибарӡалом рҳәеит. Арҩаш ӡышхәа сырызхом рҳәеит. Амшын ӡымшын рызхом рҳәеит. Аҩеишьцәа ҷанҷаны еибакит рҳәеит. Уа, џьым-џьым, ари каамеҭуп рҳәеит. Аџьма нҵәашатәила исуеит рҳәеит. Уа иҳәала, иҳәала, макьана рҳәеит. Аҭла ԥсирири ԥсиҟәана рҳәеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ашәҟәыҩҩы иара ирҿиара инаҷыданы аԥсҭазаараҿтәи ироль шәышԥахәаԥшуеи? Ашәҟәыҩҩы иаҟара амч змоу, ашәҟәыҩҩы иаҟара ажәа змоу, ашәҟәыҩҩы иаҟара иҳалалу ирызу зҿыҳәатәы ҟало аӡәгьы дыҟаӡам иахьала. Ҳара ашәҟәыҩҩцәа ҳәа иҟоу даҽакала иҟоуп. Урҭ ӡра-ԥсра рықәӡам аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа культура аҟанаҵы. Аха ҳара афурт еиԥш аӡы аажәит. Ҳара иаҳҳәо акы аԥхылнадо. Аиуара анԥыхьа еиԥш абри ари шәҟәыҩҩуп ҳәа аӡырганы, дзаԥсам аҟара ҳаҭыр иқәҵан, ишәҟәқәа ҭыжьуа егьиуа анахь-арахь. Алатаиф Аџьба даагозар абыржәы? Џьаха-џьафарла иааӡаз аҷкәын, цас ихаануп даныхәыҷыз аахыс. Иахьагьы игәыхәтәы дахьымыгӡаӡакәа дахьыҟоу иарбан гану ибаҩқәа ахьцәыҵаԥсоу ҳзымдыруа, ишәҟәқәа иазбан раԥхьаӡа ицәаҳәа инаркыз зегьы-зегьы ҭыҵны изыҟами? Мамоу, са сҵаауеит. Уара уԥсадгьыл ухыхьзар, угәыхьзар, улитература ухыхьзар, абри иахаҵгылатәӡами? Ажәакала, исҳәарц исҭаху, ҳара ахылаԥшра ҳамаӡам. Ҳаԥхьаҟатәи ҳаԥсҭазаара знапы иаку аҿар роуп. Шәышԥахәаԥшуеи аҿар рлахьынҵа? Мшы ссирк аҽны сабду убыс иҳәеит. Дад, аҵәа еихаҳаны, ҳаԥхьа ибзары-бзара ианаахагыла, иахьыҟоу ҳазхуҵар, убри жәымҭа цәгьароуп, ҵыхәтәырӡгоуп, иҳәеит, шьҭарӡгоуп, иҳәеит. 25 шықәса схыҵуаны сцәажәозар, афеиӡӷа сааит, ари ҭыԥхак иҭахуп, ари џьара акы иҭахуп, акәымзар иоуп ззырҳәацәо иҳәон, аха сара абгаҟырҟы икылхны сыԥсҭазаара иахьанӡаханы 30 шықәса ашәгәашә снылагылеит. Акгьы сҭахӡам. Леуан аҩбатәи инеиркны иахьа уажәраанӡа Қьалышьбеи ихшажәыргьы иналаҵаны, Лакоба Ешба иналаҵаны, Арӡынба иҟынӡа уара ҳа ирцәа џьшьоуп, уара абри даҳгәаԥхеит ҳәа хьҳәак зрымҭаз ӡәы дыҟоума рҭоурых аҿы? Зегьы-зегьы акака-кака ззырымҳәаз аӡәгьы дыҟаӡам. Шәырҿиамҭаҿгьы, иара ус аԥсҭазаараҿтәи шәажәаҳәаҿгьы шәбызшәа акалашәа иуникалтәу ҟазшьак амоуп. Абри Тури ихәаҿтәи афольклор аума хыҵхырҭас иамоу, мамзаргьы изакәи? Абри мышкы аха, мышкы аҵыхәа, мшы ссирк аҽны анцәа зегьы иреиӷьыз шаеҵәак аакыдхны, Ҭоумышьи Џьгьардеи Кәтоли рыбжьара ибжьаиршәызшәа, инкаиршәызшәа, акы иаламҩашьо, ҩажәак рыла убра инқәырҳәоз, жанр рацәала еибыҭоу, ажәлар рҿаԥыцҳәа ҵыхәаԥҵәара змаӡам. Абрахь улбаар, Ҭоумышь, акгьы уԥылаӡом цырак. Џьгьардагьы егьуԥылом, Кәтолгьы егьуԥылаӡом. Абни ахәы асаранџь еиԥш, абна икақәханы иҟан Баграт Шьынқәба иҳәан еиԥш. Абна. Убра иқәынхоз, Леонора, сбыкәыхшеит, убра иқәынхоз, инхоз аԥеҳамбарцәа, иара сабду шиҳәоз еиԥш, Арагәаԥшь иалхыз арымӡ аара гыдки хәнацәхарҟәараки иҟаз абна дықәтәон, амжәарбаӷь дамҵатәан, амжәарбаӷь ҳәа дашьҭан, избан какал ҿалаӡомызт азыҳәан. Абна дамҵатәан, абри аҽыхәа иҿабылгьазшәа, иԥаҵа хыҽҽан, иԥаҵа шкәакәа зшәах еиԥш, игәы иқәҭәон. Аԥеҳамбарҵас абна дықәтәан, уаха знык амра нҭашәа инаркны, лакәҳәаран, жәабжьҳәаран, цуфаран иҟаз, ҽынла алакә ҳаирҳәаӡомызт, ухашҭуеит ҳәа. Ухашҭуеит, дад, ҽынла. Уа, рагаӡа ԥшӡа, уара мцахәа зҳа, шәысҭыҳә, ҽынла лакә рҳәом, ҽынла лакә уҳәар ухашҭуеит, дад. Абан системан. Уи уаха иҳәо аҵыхәа ааныжьуагьы ыҟам, мамоу, фышықәса анысхыҵуаз инаркны, убри ахәы инқәырҳәоз, аӡын ҵыхқәа иргәыларҳәоз, аԥхын ҵыхқәа иргәыларҳәоз, зегьы, зегьы, зегьы сара ишьҭыскааит. Убри насыԥны Анцәа исиҭеит. Абри ашәышықәсқәа ирылсны иааиз, ҿык иҭыҵны шәҿык ирҭало мацара, имыӡӡакәан, ажәлар ахьыҟәырҷаха, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа аҟынтәи ирацәаны ианысҵеит сара сахьиз, сахьааӡаз Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу аҳабла хәыҷы аҿы. Убрантәи дара рацәоуп еицу ацикл, аха абра ныҳәаҿак саԥхьар сҭахуп. Уаха иаҳзаанагаз аҭаца, дад, лареи уареи амреи амзеи реиԥш шәеидажәлааит. Шәыхәылԥацәеи шәыхәылԥҳацәеи ӡра-ԥсра рықәымкәан Анцәа шәҟаиҵааит. Аӡыцәгьа шәҭахар шәҭыргаат, абахә шәаҿахар шәаҿыргаат. Ари зшаз аашак шәзишаат. Шәаашак шәаашәындыҟәрак ирҭашәҵаат. Шәаашәындыҟәрак шәаацаԥхак рҿашәҵаат. Шәаацаԥхак шәааҳҭыҳәсак рыдшәыргылааит. Шәааҳҭыҳәсак шәааҳҭырԥак рыдшәыргылааит. Аӡыцәгьа шәҭахар шәҭыргааит, абахә шәаҿахар шәаҿыргааит. Ари мап зҳәара иҩнагәҭа чоуҳәарҭахааит, иҩнагәҭа фасацәгьахааит. Ари иалукраа илазышьҭыз, ихәахәачахәа иҭазҭәаз, иԥхеицеиуа иҭызгаз, изжәуарырахә шәыманы, изымжәуарыла ԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Шәара шәызцәымӷу инасыԥ цыгәҵыхәахааит, ижәымхьааит, иныга ԥҽааит, имххәыҷқәа ҳәа хәыҷқәа ирфааит, имхдәықәа ҳәа дуқәа ирфааит. Иарбаӷь заҵә како амӡырха иқәлааит, агәыла ҳәсақәа иацдырӷызааит. Саҭанеи Гәашьа лыкәты еиқәаҵәа шьахәыш лҩыҵракны, лкыркаламышә лҿыҵакны, ларӷьа напала рхы иакәлыхшаанӡа кәыхшатәы мыхәа Анцәа дҟаиҵааит шәара шәызцәымӷу, ажәлар ари заҳауа Анцәа шәиныҳәа. Уа бара, уа инеиуа, бызԥҳәыс еиқәаԥынҵа, еиқәаԥынҵа, еиқәаԥынҵа зыӡыда. Уа, џьым, уара суԥҳәыс еиқәаԥынҵа, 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 еиқәаԥынҵа зыӡума уара? Сара сзыԥҳәыс еиқәаԥынҵа, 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 еиқәаԥынҵа зыӡу, сиԥҳәыс еиқәаԥынҵа, еиқәаԥынҵа, еиқәаԥынҵа зыӡуп, лҳәеит. Аамаа анҵысыз, аҟәмаҟә аншыжәлаз, кәырк ԥшӡа ӡагә-ӡагә ԥҳәыс данааигоз, кыка заҵәык змаз аџьма аныршьыз, акаамеҭ аҽны иҭарҭәаз аҩы анхыртыз, Наҷҟьабеи агәаџьи аӷәра ақьаԥҭаӡқәа инырфаз здыруа аӡәыр шәыҟоума уара? Ажәлар рлахьынҵа, ажәлар рлахьынҵа. Еиҳараӡак ажәлар маҷ. Уаҩ акад азна иҟам ажәлар рлахьынҵа ҳара ҳауп уажә зыӡбахә сҳәарц исҭаху. Уаханатә аахысгьы гәаҟрала, шьала-дала, еибашьрала иахьанӡа иааиз милаҭуп. Сара сыхшыҩ цәгьала, сшазхәыцуала, амилаҭ реиқәырхара азыҳәан иаҭахузеи ҳәа сазҵаауазар, акызаҵәык зегь раԥхьа иргыланы, амилаҭ ажәлар еибамҭироуп, ажәлар еибаамхәароуп, ажәлар еиҵамшьыцроуп, ажәлар ҳаҭыр рықәибаҵароуп, рыцҳаибашьароуп, ишьҭибахроуп. Аӡә изыҳәан аӡә ашәахь хы ҳаимыргылозароуп. Еидгылароуп, ҿык еизҭацәажәароуп. Убысҟаноуп амилаҭ анеиқәхо. Мамзар, азҩа-зӡаз иан дагеит. Ҳара иахьа ҳазҭагылоу еиԥш, аӡәи-аӡәи шьапҿашә рзибауа, аӡәи-аӡәи рцәа рхибахуа, аӡәи-аӡәи хьибаҳәо ианалагалак, амилаҭ рлахьынҵа шаҟь-шаҟьоит. Амилаҭ зышьақәгылом. Сара зны-зынла абас еиԥш иҟоу гәаанагарақәак соуеит. Анаџьалбеит, уара, абри ҳара ҳаҟарагь амилаҭ иҳалалу ирызу дыҟаӡам. Аӡәы имаҟа нкаршәны, шьыжь шәаԥшь днаҵагылан дшәима, дыбӷама ҳәа ишәима? Уара уаса шкәакәак хәыц еиқәаҵәа злам ҳаманы ҳцарын. Ҳцарын убри ҳзыбӷаз, убри ҳазшәиз ауаҩы иҿы. Аха рыцҳарас иҟалаз, иара убри ҳазшәиз, ҳзыбӷазгьы дыҟаӡам, дыԥсхьеит ҳәа, абас нахьхьынтәи бжьык алыҩҩны исаҳауа иалагоит. Убыс еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа исыҵанаҳәо иалагеит иахьа сара сганахьала. Исҭаху убриоуп. Ауаҩытәыҩса, ажәлар рԥыза, ачҳара имазароуп, ауаҩра илазароуп, агәыбылра илазароуп. Убысҟаноуп аӡәи-аӡәи аԥхьан ишысҳәаз еиԥш еиҵамшьыцкәан ианыҟала, убысҟан ажәлар еиқәхоит. Абас еиԥш иҟоу агәаанагара сымоуп сара, агәра гангьы сыҟоуп. Аҵыхәтәан саԥхьар сҭахуп. Аԥсуа поезиа ашаеҵәа Баграт Шьынқәба иажәеинраала схәыҷы аахыс бзиа избо «Асаби». Ҽуаҩы хаҵак дкәаша-кәашо бна дук агәҭаны дныҵалт. Амза лаша-лашо игылан ихараны. Иҽеиқәаҳарак аҽимҭакәан ԥагьа иҽирԥауан. Кәадырмаҭәа ҟәынақәа иаҵәоушәа иԥхауан. Гәыла ибзиан, убри иацнагаз абла шьахәа хан, аха ишнеиуаз ирҳаит аҭоуӷан, аҩшьапык ишықәгылаз иԥеит уи ганха. Уара, дабатәида иаԥықәсылаз амҩан уи уаха? Сабик ибжьы еилаӡҩо иаҳаит дыҵәаауа, иаҳәа ҭӷәыцәаа игәацҳәо ҽыжәԥеит иара уа. Абнатә аҵых иԥсалахо ахшцәа иахьыкәкәа, ибырфынхахо амза алаԥхо, каршәын дгәыкуа. Дыҵәааны дгәырӷьеит диԥылазшәа иаб дзыхшаз. Иҽыҩҵыз дышьҭихт дырзигозшәа уи амшқәа илашаз. Оо, унасыԥ сабаанацеи, удухар маҵуҩыс! Схынҳәыр, унаган санаӡеи улысҭап ааӡатәыс. Уанӡа иухызаат ажәеиԥшьаа рылаԥш ду анцәаҵас, уагьзахыԥом узыхәшьадоу, усгьы лахьынҵас. Дҭаиршәит ашәтәа гәаҩара, асаби дгәыкуан. Дыҽыжәлеит уи акәын игәаҳәара, ачарахь дыццакуан. Ҩаха-ҩымш ачараҿы ижәуа ифо дтәан, зынгьы дҽыжәлан аџьар рҿы шьахәла дҽырбауан. Икәымжәы-мыжда неилаҳауа, ҩыла еикәаԥхо, ахаха рзы дынкаҳауа дықәҵит дыбӷаӷо. Дук агымкәан амш ахәлара дныҵалт дышцауаз, ҵәахны дызмаз ани абнара асаби гәыкуаз. Дынҭаԥшит, уаҩ гәҩарамкәан, мчыла дхәырны, ицәатата барҭа амамкәан ашҳам иганы. Алашьцара уи даларшәын, иблақәа цахьан, ибырфынхахо шьалашәым амаҵ дырфахьан.